Оҙайлы каникулдар, өлөшләтә дистанцион уҡыу, 35 минутлык дәрес һәм һәр класс өсөн айрым ҡыңғырау. Быйылғы уҡыу йылы ошо һәм башҡа күренештәр менән иҫтә ҡалды. Ниндәй һөҙөмтәләр менән оҙатабыҙ? Һаумыһығыҙ. Эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы Республика мәғариф һәм фән министры урынбаҫары Әлфиә Ғәлиева. Әлфиә Зәкировна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, үткән аҙнала беҙҙең республикала һуңғы ҡыңғырау сыңланы. Был сара нисек үтте? Ғөмүмән быйыл күпме уҡыусы мәктәп менән хушлашты? Беҙҙең 22 майҙа мәғариф һәм фән министрлығының тәҡдиме буйынса мәктәптәрҙә 11-1 кластар өсөн һуңғы ҡыңғырау байрамы үтте. 9 класты быйыл 42 меңдән ашу бала тамамланы һәм 11 класты 18,651 бала бөттө. Быйылғы уҡыу йылы бына башта әйтеүебеҙсә, оҙайлы каникулдар менән, өлөшләтә дистанцион уҡыу һәм башҡа күренештәр менән иҫебеҙҙә ҡалды. Дөйөм алғанда нисек баһалайығыҙ, нисек үтте уҡыу йылы? Дөйөм алғанда быйылғы уҡыу йылы еңелерәк үтте тип әйтергә була. Сөнки былтыр беҙ дистанцион уҡыу шарттарында уҡып өйрәндек мәктәптәрҙә, уҡыусылар өйрәнде, ата-әсәләр өйрәнде, уҡытыусылар өйрәнде һәм дистанцион уҡытыу беҙҙең бик күп булманы һәм традицион формала, ғөмүмән традицион форма уҡыу йылы традицион формала булды тип әйтһәк була. Дәрестәр 35 минутлык булһа ла, барыбер ошо үҙебеҙҙең күнегелгән традицион форманы һаҡлап алып ҡалдыҡ, шулай бит? Һәм шул ваҡытта мәктәптәргә COVID-19 индермәү буйынса ла ҙур эштәр башҡарылды. Біз 45 минутлык сағаттарға ла күстек яҙҙан. Радий Фаритовичтың беҙҙең республика башлығының указына ярашлы, 111 указына ярашлы беҙ мәктәптәргә бүгенге көндә май айында, апрель айында беҙ 45 минут уҡыныҡ һәм гибкий график дигән русса әйткәндә, ул графиктан күстек һәм традицион формала уҡыныҡ уҡыу йылы аҙағында. Тамамлап ҡуйҙык үҙебеҙсә. Тамамлап ҡуйҙык, әйе. Тағы ла бер яңылык, быйылғы уҡыу йылынан башланғыс кластар бушлай туҡланды. Бына был яңылыҡты мәғариф системаһына индереп ебәреү нисек булды? Ул сифатты тикшереү, ғөмүмән яйға һалыу нисек барды? Ниндәй һөҙөмтәләр тураһында әйтә алабыҙ? 1 сентябрҙән республикала 206 мең башланғыс синиф уҡыусыһы бушлай ашаны. Ул көнөнә бер тапҡыр. Уның хаҡы көнөнә 50-43 тиен 1 ғинуарҙан булды. 1 сентябрҙан 31 декабрға тиклем хаҡы ашатыуҙың 54-34 тиене һәр бер балаға ҡаралған. Беҙҙең балалар 7 һәм дөйөм меню буйынса ашаны бөтөн республикала. Беҙҙең Сауда министрлығы һәм мәғариф һәм фән министрлығы 3 вариант меню эшләгәйне. Шул мәктәптәргә шуны тәҡдим иттек һәм мәктәптәр район кимәлендә һәм ҡала кимәлендә үҙҙәре шул 3 менюның берәүһен һайлап алып, муниципалитеттарҙа шуны ҡулланып ашатыу алып барылды. Һәм беҙҙең бит инде башланғыс синыфтарҙан башҡа бушлай ашатылған балаларҙың льготалы категориялар тағын бар. Был инвалид балалар һәм һаулыҡ мөмкинселектәре сикләнгән балалар һәм һаулыҡ мөмкинселектәре сикләнгән һәм инвалид балалар көнөнә 2 тапҡыр бушлай ашатылып килде. Сифат мәсьәләһенә килгәндә, ата-әсәләрҙә ул бик борсоуға һалды быйыл? Сифат мәсьәләһе беҙҙең февраль-март айҙарында ныҡ киҫкен торҙо тип әйтәбеҙ. Беҙҙең күп кенә ата-әсәләрҙән һорауҙар һәм тәҡдимдәр булды. Беҙ был һорауҙарға төрлө республика кимәлендә һәм хөкүмәт күләмендә саралар үткәрҙек. Ата-әсәләргә һәм балаларға асыҡ ишектәр үткәреп һәм бөтөн республика кимәлендә республика ата-әсәләре сифатлы ашатыу өсөн тип аталған асыҡ ишектәр үткәрҙек һәм онлайн сайттарға, мәктәптәрҙең сайттарында көндәге менюны һәм шул менюның фотоларын һалып баралар беҙҙең мәктәптәр.
һәм ата-әсәләр шул фотоларды карап һәм менюларды карап ашату сифатын тагын да күрә алалар. Өфе каласының мәктәпләрендә 128 мәктәп бар, шуның 127-һендә видео күзәтү алып барыла һәм шул камералар куелды, был IP камералар куелды мәктәпләрдә аш бүлмәләрендә инде. Һәм шул саралар ярдәм итте дип уйлайм һәм бүгенге көндә менә һуңгы 3 аднала республика күмәлендә безнең Мәгариф һәм фән министрлыгына бөтәһе 2 генә ата-әсәнең һорауы туды. Шу май айында. Проблема хәл ителде дип әйтә алабыз. Без шундый ел азагына ата-әсәләрнең һәм балаларның ашату кимәле менән канәгать булу дип аңлайбыз инде без. Ел һөҙөмтәләренә килгәндә, хәзер инде сыгарылыш класс укучылары имтихан тота һәм 1311 класс укучысы бердәм дәүләт имтиханынан баш тарткан дигән мәгълүмат булды. Был нимә турында һөйләй? Хәзер бердәм дәүләт имтиханы димәк мотлак түгел. Безнең югары уку йортларына керергә теләгән сыгарылыш укучылары югары уку йортларына керергә теләмәһә, улар дөйем имтихан гына бирә. Ягъни белемдәре барыбер баһалана. Баһалана математика һәм рус теленең. Әлеге вакытта нинди имтихандар бара мәктәпләрдә? Бүгенге көндә, бүген һәм иртәгә математиканан безнең 9 класс сыгарылыш укучылары бирә имтихандарды. 31-дә беренче дөйем имтихан була 11 класслар өчен. 31-дә беренче имтихан география, химия һәм әдәбияттан. Казандагы, Пермдагы күңелһеҙ вакыйгалар шуны күрһәтте. Мәктәптән хәүефһеҙлеге беренче урында булырга тиеш. Менә имтихандар мәлендә, сыгарылыш кисәһе мәлендә мәктәптәрнең хәүефһеҙлеге нисек күзәтелә? Был саралар был фажига Казан мәктәбендә, Казанның 175-нче мәктәбендә булган фажига безнең мәктәптәргә лә үзләренең эшмәкәрлегендә яңы дип әйтеп булмый инде. Ул саралар электән дә антитеррор саралар алып барыла ине һәм без был сараларга тагын яңынан карап һәм мәктәпләрдә тагын мәктәпләрнең мониторингтан тагын үткәрдек һәм мәктәпләрдә инде был сараларга тагын игътибарлырак булу кирәк. Ата-әсәләргә, укытучыларга, шундый психология яктан депрессияла булган балаларга үзләренең караштарын укытучылар, класс итәкчеләре бу балаларга күбрәк игътибар бүләргә тиеш дип уйлайбыз. Айрысы бердәм дәүләт имтиханы вакытында төрле хәлләр булу ихтимал шулай бит. Шулай, балалар бүген мин әйтеп үтер инем, ата-әсәләргә бигрәк тә укытучыларга, балаларга аңлатырга, что бу бердәм дәүләт имтиханын бирү менән генә дөнья бетмәй, балаларга тыныслык һәм тыныч шартларда һәм бу имтиханга тормыштың бер этабы дип кенә карарга дип уйлайбыз. Уку елы ул ниндидер һөҙөмтәләр генә түгел, ул киләсәккә максаттар билдәләүдә бит инде. Инде беренче класслар тупланды, шулай бит киләһе беренче класс укучылары. Тагыла шуны әйтергә кирәк, хәзер инде республикала байтак кына мәктәптәр асырга әҙерләнә. Бүгенге көндә гаризалар мәктәптәргә бирәләр. Беренче класска килүсе ата-әсә балалары беренче класска килүсе ата-әсәләр бу сара 1 апрельдән башланды һәм 6 июльдә мәктәптең территориясына кермәгән өйдәр дип әйтәбез инде, шулардан 6 июльдә гаризалар йыеласак, ул ата-әсәләрдән һәм бүгенге көндә без прогноз гына бар, 55 меңдән ашу бала көтәбез беренче класска һәм бу хан былтыргыга караганда прогноз буенча 1 меңгә кәмерәк. Шуны үкенечле дип әйтәбез инде. 1 сентябрьгә барып җиткәс, күрәсәк бит инде реаль хандарды. Һәм балаларның яңа ялын оештыру, ул шулай ук аерым мөһим һораулардан бере, уның буенча нинди күзаллаулар?
Біз былтыр битинде біздің балаларда ял итү онлайн формулагына булды былтыргы ял. Быйыл 1 июньдән біздің балалар һаулыгын һауыктыру һәм ял лагерьларына килүен көтәбез. Бүгенге көндә 1 июньгә тиклем йөзләп лагерьдің реестрга керүе көтелә һәм шуларда безнең балалар ял итеп көтәбез. Без 300 меңгә якын бала көтәбез. Быел ул хандар күбрәк тә булыр бәлки, чөнки туристик кэшбэк дигән программалардан ташламалар турында. Шуңа без балалар лагерьларында, һауыктыру лагерьларында балалардың ханы күп булыр һәм ата-әсәләр теләп үзләренең балаларын һаулыгын балаларын ял иттереп уйлый. Каникул алдыннан ата-әсәләргә, коллегаларга нинди теләктәр иткерәһегез? Мин 9-11 класс сыйныф сыгарылыш укучыларына әйтерем, үзләренең теге максаттарына ирешһендер. Бердәм дәүләт имтиханнары исән-һау, уңышлы биреп, үзләренең максаттарына ирешеп, үзләре теләгән уку йортларына керүләрен теләйм. Һәм ата-әсәләргә күңел тынычлыгы һәм балаларының беренче ярдәмчылары булуын теләйм. Шулай калган укучыларга, калган сыйныф укучыларына, укытучыларга быелгы яйда ял итеп, сынап ял итеп һәм үзләренең һаулык кимәлен үстереп, безнең 1 сентябрьгә яңа көс менән, яңа теләктәр менән, яңа максаттар менән мәктәпләрдә көтеп калабыз. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Республика мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Галиева белән уку елы йомгакларын барланык. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.